Be sy'n ni yn prynu tŷ chi mewn ocsiwn, rhoi chi weithio gyda pherson chi riod i cwrdd o'r blaen, a rhoi'r arian i chi adnewyddu'r tŷ. Clas. Cool, syniad. Mewn 6 mis, ar ôl i chi adnewyddu, mae rhaid chi werthu fe. Ie, mae'n gymryd 6 mis i bildar, just troi fyny te chdi. Ie, ni'n iawn. Unrhyw elw chi'n gwneud, chi'n cadw. Ie, os ti'n neud profit. Wel, ie. Swn i'n gwybod lle i ddechrau, sti. Fy enw i yw Megan, fi 25 mlwydd oed. Dwi wedi Lucy. Byddai'n gret i cael tŷ fy hunan. Fi yn byw gyda rhieni, ond byddai'n neis i fod yn annibynnol. O, lyfen ie. Fy'n i aros i just gadael chi. Reit, yn yr ocsiwn heddi, Ti'n gobeithio dy Carys yn neud y penderfyniad iawn iddyn nhw, ie? mae'r cyngor wedi gorfod prynu y tŷ yma. Mae'n rhywbeth yn bod fath ein chi does. Oes. Crack house. Crack house. I ni ddim wedi gallu mynd mewn i'r tŷ. Uh-oh. Bydden ni ddim yn prynu. 102,500. O, ffw dda. Fi'n bad sgolwg, e? Wedi gwerthu. Oh, just like that. Oh, okay. Gret. Agor y drws gyda screwdriver. Oh. Yes, cabanwyl. Jiw, mae lot o gwaith i wneud. O, golwg ofnadw nhw fe. Mae'r tŷ yn just dump. Mae'r walia'n edrych yn iawn. Oh, wow. Ew. My God. Mae'n edrych bod hoarders wedi bod yma. Mae rhywun di just mynd o ti gadael o fel mae o. Y swm sydd â chi i wneud y tŷ hyn yw 20,000. Sorry? I wneud y ti fyny, hwnna i fyny. Oh my God. Hapus? Hapus, ie. Good luck! Mae'r ddoi wedi penderfynu bod y tŷ eisiau to newydd. Mae'r tŷ eisiau tŷ newydd. Oh my gosh. 20,000 sydd â'r ddoi. A 180 yw gwerth y tŷ wedi wneud lan. Gwnewch y sums. Dydyn nhw'n adio fyny beth maen nhw'n neud, de? Oh my God! What's that? Bloody rat nest. Rats! Oh, na. I'd be off. Mae hynna'n disgusting, mae'n neud fi cosi. Rogla mwyaf effernol o. Jyst gobeithio bod y gwynt yn ddigon i hala'r llygod mas o'r tŷ. O, nefoedd. Just chwalio'r tŷ i gyd. Ie. Dyna ffwn i ddweud. Demolisio fo. Demolisio, sy'n fath gair. Heddi, mae'n dŷ 4 llofft modern a gole. O, waw. Nice. Maen nhw wedi cadw popeth o'r cyfnod oedd werth i gadw. A Megan bu ar clod am ni. Ti am cadw cymeriad y tŷ, Odi. ti? Gan gynnwys y star Victorianedd. O, mae'r tiles ar y llawn lush. Ond 6 mis yn ôl, roedd y farchnad 2 ar ei hanterth. Nid dyna'r sefyllfa heddi. Bydden ni mor upset yn gorfod gwerthu fe. Ddim bo. Bydden ni moyn byw yn efo'n unan. Maint mwyn wedi gwario. Byrnwch chi'r tŷ am 102 o filoedd 500 yn do. Wyna, prenus tir tŷ. Yn y pen draw, wnaethoch chi hala 40 a thair o filoedd 11 pint. Wow. Mae wedi gorwario 23,000. Y ffigwr ar y diwedd yw 168 o filoedd 392. So nhw wedi gwneud dim byd fan hyn? Fe ddath rhywun â diddordeb, wnaethon nhw roi cynnig mewn, a mi nes I dderbyn y cynnig. O, So maen nhw wedi gwerthu'r tŷ. Do. Cynnig oedd 172 o filoedd y bunnau, 500. Oh, tampin! Oh, na. Gyd o'r gwaith na. So mae hwnna'n rhoi elw I chi yn yr amser anodd heriol yma o 4,108 o bunnau. Not worth it. Dim o gwbl. Llongyfarchiadau mawr I chi. Oh my gosh, maen nhw'n gutted. Dim falle bydden ni'n meddwl beth chi'n disgwyl, Megan? Ie, tyma bach yn siomedig. Sim un hapus iawn ydi. Sa'n ni'n creu. Shit. Byddech chi'n neud y to? Falle, ond dim fel ti fel un. Am £2,000? No way. Sim codi angwelu.
Tŷ